fi'n bellach yn cael y cyfle I fynd o gwmpas y prif gylch. Y prif gylch wedi cael rhwydd hynt y ffiniau wedi codi a'r bellach mae'n un cylch mawr. Ie, wir, Mr Waterer, nad enw ryddorol iawn wedi dod o Somerset, wrth gwrs, yn y fe. Wedi achub, wy'n credu, a wneud gwaith ar y cerbyd hyn, 1987, wy'n credu, yn y fe. Fel arfer, wy'n credu, mae hwn yn gallu gael ei dynnu gan ddoi geffil trwm. Bobby, wy'n credu, sy'n yn tynnu fe'r hyn o'r wrth unan yn y cylch heddi, yn rhyw 14 oed. A mae partner sy ambell waith gyda fe o enw William yn rhyw 6 o oed. So, wedyn ni bod Mr Waterer wedi penderfynu dod ar un falle tyma bach fwy o brofiad i'r cylch yn y gystadleuaeth gyntaf heddi. Mae'n ddifyr clywed yr y gymeradwyaeth mae'r cerbydau'r ceffylau mae'n cael, achos mae'n olygfa gosgeiddi gwahanol iawn iddyn nhw hefyd yn dwi. Mae'n sioi i'r heini sydd yn ishte yn yr eisteddle. A di ma fe, ma fe. Pleser gweld, ma fe'n pleser gweld a gobeithio bydd y gystadleuaeth yn cario fynd. Wy'n siŵr bydd i wrth gwrs ar yw ddeg wedi dod i entro wrth gwrs. Mr Waterer yn dangos i'r gynadleifa bod e'n gallu troi nôl i'r rifyrso. Gyda'i geffil Bobby. Mi'n hoff iawn o'r cyffylau trwm yn heledd. Mae rhaid gweud ar ôl y rhai o'r enwau ni wedi gofod darllen trwy'r wythnos. Mae Bobby yn enw syml iawn. Ond dim byd yn syml am y par. Thank you.
Mae hyn wedi bod yn dipyn o gystadleuaeth, yn gystadleuaeth newydd i'r sioe amaethyddol am eleni, sef y cerbydau amaethyddol a'r ceffylau trwm mewn harnes. Mae'r dorf wedi bod wrth i bodd, a mae'r feirniadaeth wedi cael ei roi. Yma yn y safle cynta, mae Glen Cass. Ac cerbyd difyr iawn yn cael ei dynnu gan Glen Cass yn gerbyd pedair olwyn. Ac yr unig un o'i deip yn y wlad yn o pob sôn, Rob, wedi adeiladu yn 1891. Ac yn, yn ôl y sôn, yn ei fydd y Ferrari o gerbydau. O, ti'n ti gweld y stripes o'n o'r fyddi enw'r ceffil Grove More Lucky Boy. Lucky Boy yn 12 mlwydd oed yn geffil gwedd a Glen Cass yn berchenog hapus iawn wedi dod yn fuddigol. Dyna ni felly llon gyfarchedau gwresog yn ennill y ceffylau trwm mewn harnes. Glen Cass a'r ceffil Lucky Boy.